Hello. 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 Cho tụi nó khulum bài cả. Nó là cho tụi nó hay tòng bài. Tí này đi hỏi bé lên special. Tam ni hơn bà xin cho tụi chạy mà nó. Tí này họ ra cái đi tế. Tại abang sekarang bawa asal pandang kotor. Tai naik thok. Pailang thah tam cini jora. Seng tí này nong nó login na bagi Faiza. Faiza cái pula nang hamba đi nào nữa. Tí này cini am chani lukurok nó. Tại tí này nó pandang luar gì này. Cini kami ni no tal pohon club. Sengno orang asik kabai kubai, orang sengno tini dengan mana bagai, seng belanya tong thapza. Tapi kah kayo jeng tini orang hapung aisak nondor bocung mai baksa tong nih nih. Ani logi tong tini kong saran bagai, sintaku. Sandeep. Okay, bin mong Sandeep Simia, ang bini sin mong kisah kaham kernan mo cunggo. Bong ha Mr. Idolma 2018 Nai thung badalai jak adi cross box ko playing jak bin bagai please isa seng phan kya ko problem please tai bo amu simia bo jadu college jar samna kereng ni bo sini jago plus see bini outfit no kena sai man bo stylish because bo fashion designing bo khai jak to jeng tini asik na kapal kahap tini sini musician bo so talented sini singers bo tongo sini anchor bo look tong khana dancers bo tongo awan bagi na tini hopunga esak sen tongi da mana khana hoya Khorang mai ke sen tini panda chengya mai chai phajang na tongi da mana ang yakong ang yashi lekhanai awan log khorang maton nai tongi da mana yo Bye. Jotono ani chini mungo seman khana. Tai tabok tini chinaro miss chini loge anchor jek tong nani bini chini mung monango. Bo kangke ang bini chini mung riwana. Bo tibe anchor bongi Faizak tai agini chini kesam henjak mano kesam anchor kereng. Bo belai kok kereng tai belai. Shinman Chin Tripura hada represent kai bok kabang father bo thangai bo bini Chin Tripura no represent khaijak abon bagai tai narok bonok kaham kereng ke sinina tai bo bini Radhika hunmani kaisan samung ang filik palak burai nanggo ar samung ni Chini actress bono torok semena bo asik ke teu talented bo asik be thagya bo bin khoram kaham rasam kereng asik ke bo sabo kereng bo hai chini anchor jung manai chini kha hopong aya tong nai mano tini ora mai chai phajage na no ri tok ta khum khok jakya tong da mano hambai Haidi ke ang tini chini orang chini club ni presiden no koinai chini boram genan Mr. Hori Bangol no tam show kijan chin loge phai ka phai bagai sengmono chini yaring musical bodol ne hoide chaisa chini hamjang mani boram ya phana musuko abo mukha momento ang koinai ta khumno chini club ni presiden no tang show phai ka phai bagai please sini president stage of high kaman log na sen bono boya khokrobi lam sogla na Mr. President sen nono chini musical group ningi koi jawo chini stage of high jadi chini president high to mati ni pada luar di nai awan bagi sini president high sak bagi na sen jot to ya khokrobi lam sogla na please high sak bagi sini president Tai obono ya phana bagi ang koinai chini octopen tam nai Mr. Hemonto Deburmano ang bono bus kang phai obono ya phokhrop lai na sung je phuruk momento ya phanai sing jot to no hamju mung ya phanai na ya phokhrop man bisik dikhe
याफा जतन खला कदर खे याफा ang koinai chini sarno chini tini ni panda ni bagai kok narung na bagai belage hambai ini hojagiri ter norok jotona bongno suba nong nong ni suba junango hobungaya sak nong bongno suba jurna rutung ni nai ang khabai khubai na nong no kobung jawo asuk no ngchidong hambai sini president no faidi hingke sing panda pholma bakak thanglaya na hingke bai song tam hun panda changlai sinai da panda changlai sinai da tini le kichmana fan mai achon panda changlai sinai bas kanggola tongo khorang kha aya ni se nor phan tong ni jing bai nor khe jara jara phokor phan chalibo thapno phadi chung tai kok lok lai oi puila na sin ta khong ni khok ti khe jadu kol ja khnai na lage na abon pore ter ter khe sini sabung ha pharo thang lai na please sing tabu bini sabung no ya phokor be lam sok lai khna lai nei o panda no folok lai na thank you trời từ lê thuộc sắc giàu anh đi sắc kham nhớ bồi sắc lại bài ca giờ mày bắt thầy ô ta từ lê đằng sang ni bó sông đồng năm bớt mà câu bị tì đến orang zakhane bota puna tonthok ya bui bai se khok zagan bol bora hata ko bomsi yare ayung sangjari mani loge punjoro khapang le nai khâu ya lẽ khâu gây họ giờ đi nó làm sung nam phải đi nó ô bông cho rồi đi mà lại khác serang khana bông mà lại thế bây khana lại đó xin được sắp mong rong nó hòn ai sát đâu xin lo cái tông đi asung non thani coi mong hello चेहरा के जैसे झील में खिलता हुआ चमन या जिंदगी की साज पे छेड़ी हुई गजल जाने बहार तुम किसी शायर का ख्वाब हो फाइटिंग के चिंता बो चिनी खरा कहाम ताई और साबों हापारो चिनी जा लॉब करं रिसाब करं चिनी बुसका फाइर साब फाइनाई
bini sabung no kabang mana khnai tong khana or sabung ni bising din no tini jing chini aw pan no singri nai belai khorang katei dai kum kila khorang hai bo chini bus kang phai sab phai nai bin bai kaisa kotor ke ya pha khoroti bin bumungka bukho Aisha Debonma bin ba ke ya pha khoroti please belai belai ke tini omahai tong thotok sanjawo
Chini pandano naina ni hini pajak jotta takhokte bukuk shona bele bele kino hojagiri ni paiflaya hamjak mate hamari maya for puila noang o panda o tangthatok kotorma panda songchanai adong shona bele bele kino paiflaya hambai mario jono tini omhai tangthatok jara norok bai kerengna ni bagi jara rimani bagi ani bagi aphana ani musicians rang bagi amse khana tatok ke tamui tongmani borong ni bagi phana kaisa ya pho khorobui rekhe jotna palkhi milui belai na khak changma manai amse kom na ya pho khorob nai ro te gisa phan ke jotna palkhi kaisa ya pho khorobui chna chu bachurti please thank you so much thank you belai belai ke na hambai
hambai belai belai ke ya phok khorab jak na ni no hai no hai sana ni nang khota am se khna ta to ke chini musicians rok tam ya hanga am se pan or chabai ma se man la khamon rok ni biskang go ani bagia dorok ni bagi hini phan dorok kisa sa ya je tong man jata pal ke kaisa phan ge ya phok khorab ir khang ka ni khaw busuk ji khak chama man khamu phai dikhe jotno pal ke kaisa chini asuk na chata panda chong sana adong chom ni bagi te chini am se khna ta to ke tam kurung musicians ron bagi pal ke kaisa jotno ya phok khorab na ba am se na sound na ni ya phok khorab mani ang khana hori se manlia norok ni masa mo se ya phok khorab mani sound na khana khana hori se manlia yang o ani background na thamui jong mani bagi chini panda jengrop khoba norok kisa sere tere chamung rok no khana wi man nai aboni ya gulo phaidai tere ke musa ta tok chapung ni bkha go tangi ge ani ya gulo kabang ma chini tribra has ni chap nai kereng jeng dai kereng rok bo chini aura phai shok pai ja borok ni chapung norok khana wi man nai kaham musa ta tok chapung rok romantic chapung rok norok khana wi man nai phai aboni se sikang ge ang norok no kisa tere kechang ta to chapung rok no khana re wa no aboni ya gulo musa ta tok chapung rok bo chang khana wi ja thang lai nai tini jeng norok bai ora tong thok na ni si phayo tong thok ama hai tong thok khor jara no china choba chirui chini panda no nai thok ke ya por khor pui jeng kecar ro china logi rui nai gi china support lai phai dio boni se sikan te kaise belai khano khana tok belai khana nang pung mani kong thabai gedale sija ko chap pung nang tapuk dor ni bas kang go chap na ni thangai jong kha khrai no khana tok jak bai nai ne
Hambai belai ke ya fa khorap na ni no tangi asik se bar sajak na ni nang ba. Thank you so much belai kino hambai narok no akamini shikli ani sai okra ani sai kusu ani sakjalai ani mafani saman jotono no paiflaya hambai mari wachini pandan amsik kecang tator nacha tok ke logi diwi nai tongmani bagai phaidike tabuk belai no kecang tator chamung enjak bai khena Tabo kisah musa toto kerja murobo kenanya lai siwana amse ko musa toto ya mazar kol jam lai simita ajo asu gino rangaro mazar koli mani apa na ya pa khorbu yano aro chamungo chuba churu khe belai no khakchangma manai belai no tongthok mani manai borok le belai no bangka ani expectation ni sai bishi bangka
Hai phan ya fa khorap mani gaya ni wan chak mani sai se ekdom kom ang wan chak mani am sik borok kabang ma te bo jotna pal khi mi lu ya fa khorap ya nu cha ba so de wan ne ta mo ka chang ja ge de tang ba kha ka chang ya na ble ka chang ma ba hap so ya ko ble ka tang yam so ya fa khorap man no leng ja ge tang ba kha ba Phai di khe pal ki kai sham sik nai tha tok san jani pandani ba ge phan ke kasia phok khor bi bai nani ba te ba phan ke ham bai belai ke thank you so much each and everyone for supporting me for supporting us and belai ke na ham bai hai no hai ma ro phiro chini pini ni adong song no ham sik na tha tok panda song samani ba ge te chino jorari mane ba ge norak bai gereng nani ba ge hai hangge jeng am sik borok kabang ma kya bai nok burum thangi ba keregi man la bele am hai pandani bising te jeng jot bai no kha bak sake malai mano am hai ke tong tha tok cha tha tok kereng lai mano am hai am sik panda na tha tok kotor panda song che ke to jeng norang bai kereng ni no man ya salja sul chu am hai panda si phayu wa sha u si phayu sob somoi to phaya inge je furu phayu a furu no jeng tong thogui na rang lai ni nang go hai da sabai kala de Hai nong na ble. Thank you so much. Khorang tagi jak kotor ngange salai galak da. Ang. Jotono no tom thok hojagri hingke no. Jotono tom thok hojagri hingke no chirik bai ne bujkha. Tom thok hojagri. Tai waisa tom thok hojagri. Tabuk bai thak tom thok hojagri. Hambai. Asa khorang kedai ke chungor sabai khnari tomo sin king kongkela khorang dei. Bono jeng ya phani khorang bai dei chini o to ni khorang bai jeng bono jeng tei bo lobai ti salayana abuna angnon thani koyana. Tini ni pandani ani solo recap mong pathak recap mong abono eng sinai. Naragno kaisa kok recap na ni mujongo. Kok hangke amase amse kotor kok ya hanya cipan mi kon kok no cini tripura hasti ni belai kena recap mong kereng jeng te kereng ra phai shop baja ani recap mong to no rakam se khorang khlai bai lia hai phano kok kereng no ya pho khor bai anu choba jeri kam se bai nang khak jang man kha hai phano ani ya gula je recap na phai ne rang borok ni recap mong no ra kisa pal te ya phar khor bai jiri khok lai phano logi ni ta borok na phai di ke tabuk ti thasa belai na khna ta tok masa ta tok recap mong tini ni sanjani tini na hori abono ni pai thak solo recap mong sinai masa ta tok recap mong tam hin bai am se haksal khorang se khana hor bai lia kisa khun jo kom khana o te ba phan ke jiri khok sang khana kamu kisa khun jo kom khana o kana rang nam se khorang ro ani khun jo ko se phaya masa ta tok recap mong bai na ble te bai sa phan ke ham bai Borong tenang koi liti no joto ni basang ko hai do koi oi di khon jago hei pakai tong lo ro rot phit bek film na loi
ओरैखायनो Belai ke hambai, thank you so much. Jotan na hai no hayang hojagiri ni paifleya hamjak mate khakchang ma yafaro. Tini pandan na jotok ke oma hake no musawi majarok koli coba coru yafa khoro boke kasar kisa misa ciri khok di. Hambai hai no hai tini pandan na jotok ke paifleya sa aj horaya sak tini tini panda engnai norok bai tong thotok kono musamung rok de chamung rok ngi thangnai norok no phunu ngi thangnai. Nai tong di chini asa na chetok panda no hamba. Ang sarap sa bagay na tong na bagay ko nay. Chini bukuk no sawan bajan ni chini roksit bo hamza gay bono sakat ya perkawan bagay. Chini takoro shin bagay kiji apa kotor ke khoro badi please. Hambai. Hingke ang khajan ni takuk sino tabuk Seng sabung kenaka tauk jeng mesamung nailayana. Tam hendak mesamung nailayana ta. Hingkai jeng ojoro na sung nalayo jini junar hukum bodol ni sok bai jeng mesakreng rok. Tini ojago jini otang sho bono jeng lam sogai. Tewai sha bono bagai jeng. Ya pak kotor ke kalau bener bono lam sogai please. Dakon hading ke jeng bono mesamung nailayana. Orang botai lele, musanai lebang mamita. Dorap botang rere, tal botang rere, menai ti pai di kanawo. Sagrisa yakni matia khazuni sura nono ang pairuana belake hamza ke ganar phaidi belake hamza ke hamza ka phaidi yakni ashadam kajang nai malku nono ang pairuana belake hamza ke nai boya lele, orang botai lele, musanai lebang mamita. Dorap botang rere, sal botang rere, menai ti pai di kanawo.
खेला नोंबो सिकिलि नुनायथि फायदि गानावो नोंबाया नैयासा हालब बवानो नोंबाया नैयासा हालब बवानो orang botai lele mesanai lebang mamita Dorabo tangrere salbo tangrere menati pagi ganawo Dachi kon phainai ganawo चुपके से तेरा दिल चुरा लिया मेरे दिल ने चुपके से तेरा दिल चुरा लिया ना सोचा ना समझा पागल ने क्या किया मेरे दिल ने चुपके से तेरा दिल चुरा लिया मेरे दिल ने चुपके से तेरा दिल चुरा लिया ना सोचा ना समझा पागल ने क्या किया मेरे दिल ने चुपके से तेरा दिल चुरा लिया मेरी निगाहों ने छुपके तेरा हंसी ख्वाब देखा मेरी निगाहों ने छुपके तेरा हंसी ख्वाब देखा पहले किसी को भी मैंने ऐसे न बेताब देखा तेरी यादें तेरी रातें तेरी बातें तेरे प्यार में कैसे कहूँ क्या दर्द है दिया मेरे